Suliffeqarfiit takornarialerisullu namminersorlutik oqartussat ikiorsiissutaannut qinnuteqartut tamarmik akuerineqarneq ajorput. Ukioq mannalu ikiorsiissutinik qinnuteqartut katillugit 346-upput. Taakkunannga 71 itigartinneqarput. Der er også nogle virksomheder, der har Suliffeqarfiit ilaat uppernarsaatinik amigaateqarunik itigartinneqarsinnaasarput. Qaqortumi inissiarsuit isaterneqartut pillugit aamma Qanoruup naalernerani takusaqarsinnaassaasi. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni coronavirusip tuniluunnerani suliffeqarfippassuit eqqugaapput. Taakkulu ilaat aningaasatigut annaasaqartut ikiorsiissutinik namminersorlutik oqartussanut siornali qinnuteqarsinnaapput. Ikiorsiissutinut suliffeqarfiit ukioq manna qinnuteqartut kiisalu aningaasat qanoq amerlatigisut taakkununnga tunniunneqarsimanersut takusaqarfigilaariartigit. Suliffeqarfiit 186 katillugit 18,8 million koruuninik coronavirusip ajornartoortitsinerani ukioq manna ikiorsiissutinik tunineqarput. Tamatuma saniatigut nunatta iluani takornariaqartitsineruniarluni ikiorsiissutit, soorlu hotelini unnuinernut misigisassarsiornernulluunniit tapiissutit katillugit 5,8 million koruunit tunniunneqarput. Taamaalilluni 24,6 million koruunit katillugit ikiorsiissutit tunniunneqarlutik. Suliffeqarfiilli takornarialerisullu namminersorlutik oqartussat ikiorsiissutaannut qinnuteqartut tamarmik akuerineqarneq ajorput. Ikiorsiissutinummi qinnuteqarniaraanni assigiinngitsunik piumasaqaatitaqarpoq. Ja, men vi kan jo prøve at kigge på, hvor mange der har søgt. Aajukulu ukioq manna Namminersorlutik Oqartussanut ikiorsiissutinik qinnuteqartut katillugit 346-usut. 346. Taakkunannga 71 itigartinneqarput. Itigartitsinerlu sisamanik peqquteqakkajuppoq. Man for eksempel ikke har indsendt ansøgningen til. Soorlu qinnuteqaat piffissarititaasup iluani nassiunneqarsimanngippat uppernarsaatilluunniit ilanngunneqarsimanngippata. Aammali suliffeqarfik takornariartitsinermik inuussutissarsiutitut nalunaarsorsimanngippat, taakkuummatami kisimik ikiorserneqarsinnaasut. Imaluunniit aningaasatigut annaasaqaataasut minnerpaaffissarititaminik piumasaqaammik qulakkeerinnissimanngitsut. Namminersorlutik Oqartussat ikiorsiissutaanik uunga qinnuteqarniaraanni ilaatigut suliffeqarfik CVR-nummoqartussaavoq, ukiullu siulianut sanilliullugu aningaasatigut 30 procentimik annaasaqarsimanermik takussutissaqartussaalluni. Suliffeqarfiit 186 ukioq manna ikiorsiissutisipput. Taakkulu 545-nik qinnuteqaasiorsimasut uani takuneqarsinnaavoq. Suliffeqarfiillu pineqartut arlaleriarlutik ikiorsiissutinik pissarsisartut erserpoq. Der er også nogle virksomheder, der har Suliffeqarfiit ilaat uppernarsaatinik amigaateqarunik itigartinneqarsinnaasarput. Kingusinnerusukkulli qinnuteqaqqikkunik ikiorserneqarsinnaasarlutik. Suliffeqarfiillu taama ikiorserneqarsinnaanertik tamatigut naammagisimaaginnarneq ajoraat Christian Wienecke nassuiaavoq. En ting, som mange Aningaasat isertinngitsuukkamik ikiorsiissutitigut matussuserneqartannginneri pillugit arlariit naapertuilluanngitsutut oqaatigisarpaat. Ikiorsiissutimmi ataasiinnarmik siunertaqarput. Hjælpepakkerne har aldrig været påtænkt at ligesom skulle Suliffeqarfimmi aningaasanut isertitassaagaluartunut ikiorsiissutit matussusiinissaat eqqarsaataanngisaannarpoq. Kisianni suliffeqarfiup ingerlaannarnissaa siunertarineqarluni. Soorunalimi suliffeqarfik arlalinnut pakatsissutaaqisumik aningaasatigut annaasaqatsiarsimasinnaavoq. Kisianni tassa ikiorsiissutit suliffeqarfinnut ikiorsiinertut taaneqarsinnaapput. Ajornartoortoqarnerani takornariartitsinermik inuussutissarsiutilinnut ikiorsiissutit, suliffeqarnermi ikiorsiissutit, aamma takornariartitsinermik inuussutissarsiortut ingerlatsinerannut ikiorsiissutit oktoberip naanerani atuukkunnaarput. Taarsiullugu aallartisaqqinnermut takornariartitsinermi inuussutissarsiortunut ikiorsiissutit novembarip aallaqqaataani ukiup naaneranut atuuttussat Naalakkersuisunit atuutilersinneqarlutik. Inatsisartut Nuummi ukiaq manna ataatsimiinneranni ineqartinneqarnerat nunap karsianut 1,1 million koruuninik ikinnerpaamik naleqassaaq. Ilaasortat Nuup avataani najugallit 18-it unnuisarfinni namminersortumit pigineqartumi ineqarput. Inatsisiliortuni 31-usuni 18-it ukiaq manna ukunani ineqarput. Taakkua ingerlatseqatigiiffiup namminersortup inissianik attartortitsisartup LP Investip inissiaatigigai Inatsisartut siulittaasuat paasissutissiivoq. Inatsisartut septembarip ulluisa 24-anni ataatsimiilerput. Pilersaarutillu malillugit novembarip 23-at ulloq tassaassaaq ukiaq manna ataatsimiinnerat kingulleq. Tamanna sivisuinnanngilaq, ullunimi ataatsimiiffiusuni ineqarnerat katillugu 1.116.000-inik naleqassasoq Inatsisartut siulittaasoqarfiat KNR-imut akissuteqarluni allappoq. Ullut ataatsimiiffiusut kinguaattoornermik peqqutilimmik sivitsussappata aningaasartuutaasut amerlisinnaapput. Ullorli manna tikillugu ataatsimiiffissat amerlineqarnissaat pilersaarutaanngilaq. Inatsisiliortuni 12 marlunnik sinittarfilimmi arfinillillu ataatsimik sinittarfilimmi najugaqarput. Ilaasortat ataatsimiigiarnerminni ilaquttaminnik ilaqartut najugaqarfimmi pingasunik killililimmi najugaqarsinnaatitaapput. Ilaasortat Inatsisartut ataatsimiinnerannut ukiumut ataasiarlutik ilaquttaminnik ilaqarsinnaatitaapput. Siulittaasoqarfik taama allappoq: Inatsisartut inissaminnik inissianik 25-nik sanasoqassasoq 2019-imi aalajangerput. Taakkua Nuummi maani Saqqarliit Noorlillu akornanniinnissaat pilersaarutaavoq, titartarneqareerpullu. Sanaartornissaat marloriarluni suliarimannittussarsiuunneqarnikuuvoq. Neqeroortulli neqeroorutaat sanaartortitsisussap Namminersorlutik Oqartussat pigisaata Illuut A/S-ip isumaa naapertorlugu qaffasippallaartarmata sanaartortussamik suli nassaartoqanngilaq. Illuut A/S KNR-imut ilisimatitsivoq suliarimannittussarsiuussinerit pingajuat sapaatip akunnerani matumani saqqummiunneqassasoq. Ilaasortat ineqarnerannut 4 million koruunit ukioq mannamut aningaasanut inatsimmi aningaasaliissutaapput. Avataasiortut aappaagu pisassaat inissinneqarput. Tassa aappaagumut qaleralittassiissutit aamma suluppaakkat saarulliillu pisassiissutigineqarneri Naalakkersuisunit aalajangiunneqarput. Avataasiortut aappaagu 2022-mut pisassiissutit maanna atuarsinnaalerpaat. Assersuutigalugu Tunumi qaleralittassat pillugit uumassusilerituut qaffariaatissamik siunnersuuteqarput. Taamaattumillu 1173 tonsinik qaffaasoqarpoq. Pisassiissutit katillugit 10.020 tonsinngortinneqarlutik. Kitaani qaleralittassat 18.185 tonsiupput. Qaleralittassat Tunumi qaffariaateqaraluartut suluppaakkanut Tunumi pisassiisoqassanngilaq. Naalagaaffiit Sineriallit tassaasut Island, Savalimmiut aammalu Kalaallit Nunaata tamanna isumaqatigiissutigaat, tassa Irmingerip imartaani ukiuni pingasuni suluppaagarniartoqassanngitsoq Naalakkersuisut sinittartakkaminni taama allapput. Aalisarnermiiginnassaagut. Qaleralinnik, raajanik saarullinnillu januaarimit oktoberimut avammut tunisinerup nalinga siorna piffissap taamaalinerani tunisat nalingannut naleqqiullugu milliardip affaanik appariarsimavoq. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataasa nutaat tamanna takutippaat. Qaleralinnik, raajanik saarullinnillu 3.575 millionit koruuninut januaarimiit oktoberimut avammut tunisisoqarsimavoq. Tamannalu avammut siorna piffissap taamaalinerani tunisat nalingannut sanilliullugu appariarnerujussuuvoq. 573 millionit koruuninimmi appariarneruvoq. Qaleralinnik avammut tunisinerup nalinga appariarnerpaavoq. Nalingami 294 millionit koruuninik appariarpoq. Tunisat oqimaassutsimut uuttorlugu 15,9 procentimik appariarsimanerat qalerallillu kiilumut agguaqatigiissillugu akiata 10,4 procentimik appariarsimanera tamatumunnga pissutaapput. Coronavirusimik tunillanneqarsimasut nutaat 31 ippassaq paasineqarput. Taamaalilluni nuna tamakkerlugu 180 tunillanneqarsimasutut nalunaarsorsimalerput. Nunatsinni nakorsaaneqarfik taama paasissutissiivoq. Tunillanneqarsimasuni nutaani 30 Nuummi paasineqarput. Taamaalilluni tunillanneqarsimasut Nuummi katillugit 168-iulerput. Atuarfeqarfinni atuartullu ilaqutaanut tunillaassuuneq suli ingerlaartutut nalunaarutigineqarpoq. Saniatigullu napparsimaveqarfimmi angallassissutinilu tunillaasoqarsimalluni. Nuup avataani tunillanneqarsimasoq ataaseq Qeqqata Kommuniani nalunaarsorneqarsimavoq. Nuummi coronavirusi tuniluutipiloortoq RS-virusi meeqqat akornanni aamma tuniluuppoq. Virusi taanna nutaajunngitsoq tuniluutipiloortorli Sermersuumi nunap immikkoortuani nakorsaanerup oqaatigaa. Maani Nuummi meeqqani minnerni RS-virus tuniluuppoq. RS-virusi meeqqat kisimik pigisanngikkaat Sermersuumi nunap immikkoortuani nakorsaanerup Jasper Olsenip oqaatigaa. Jamen, RS-virus, det er en infektionssygdom. RS-virus nappaataavoq tunillaattartoq, oqarutta meeqqat kisimik eqqugaasartut tamanna eqqunngilaq. Tamattami tunillatsissinnaavugut aamma inersimasut amerlaqaat RS-viruseqartut. Kisianni RS-virusi meeraaqqanuunerusoq tassa naalugiarsunniit marlunnik ukiulinnut ulorianaateqarsinnaavoq. Virusinfektion. RS-virusili nutaajunngilaq. Coronavirusilli tuniluutilernerata kingorna nappaatinut tunillaassortunut malugininniarnerulersimasugut Sermersuumi nakorsaanerup ilanngullugu oqaatigaa. Det er absolut ikke noget nyt, men der er rigtig meget fokus på det nu. Nutaajunngilluinnarpoq. Maannakkulli sammineqartorujussuuvoq. Ukiut marlussunni kingullerni coronap atugaanerata nalaani nappaatit tunillaassuuttut eqqumaffigineqarnerulerput. RS-virus ukioq manna tuniluuttorujussuorpasippoq. Allamillu tunillaassuuttoqarnerata saniatigut taamaattoqarnera unammillernarnerulersippaa. Som gør, at vi er yderligere udfordret. RS-virus meeqqanut amerlanerpaanut uloriananngitsumik atuuttartoq nunap immikkoortuani nakorsaanerup oqaatigaa. Angajoqqaat meeqqatik RS-viruseqarnersut pasitsaakkunikkit peqqinnissaqarfimmut saaffiginninnginnerminni meeqqatik nalinginnaasumik nerinersut, imernersut, aamma meeqqat minutsip ataatsip iluani qasseriarlutik anersaartornersut kisissagaat Jasper Olsenip siunnersuutigaa. Ja, det er meget svært at undgå, at det bliver spredt. Den smitter ekstremt godt. Så Tunillaassuutiasuararsuuvoq siaruaannissaalu ilimanarluni. Meeqqat quersorpata kakkilertallutik immaqalu kissarneqarlutik ilimanarsinnaavoq RS-viruseqartut. Så kan det være, at de har RS-virus. Meeqqat qasserpiaat RS-viruseqarnersut kisitsisaatiginnagu Jesper Olsenip ilanngullugu oqaatigaa. Det er jo liste T her, vi snakker om. Danmarkimi kommuninut 98-iusunut ullumi qinersipput. Københavnillu kommuniani qinersinermi pappiaqqat taasinermi allaffissat kukkuneqartut DR allappoq. Qinigassanngortittummi sisamat Frihedslisten tunuliaqutaralugu qinigassanngortittut atiisa saniani takusinnaasassitut sisamanik teqeqqulinnik krydsilerfissaqanngilaq. Ilumoorpoq ajuusaarneraluartumik kukkuneqarpoq. Københavnip Kommuniani allaffeqarfiup pisortaa Solveig Schultz Jacobsen DR-imut oqarpoq. Qinigassanngortittut pineqartut sisamat aqqisa ungalunerisa iluanni krydsiliinermi taasinerit akuerisaallutik atuutsinneqassasut taassuma paasissutissiissutigaa. Sakkutuut toqutaasimasut Tuluit Nunaanni Liverpoolimi Remembrance Dayimik taallugu sapaammi eqqaaniarneqanngitsiartut ulloqeqqanut minutsini marlunni nipaallisimanissaat sioqqullugu maani napparsimaviup eqqaani qaartartoq Tarsaneqaarpoq. Ilaasoq qaartartup qaarnerani toqutaavoq Tarsanik ingerlatsisoq aniguilluni. Peqqarniisaarniat iluatsinngitsoortumik saassussiniaraluarsimasut tuluit politiivisa nutaarsiassaqartitsivimmut BBC-mut oqaatigaat. Although the motivation for this incident is yet to be understood, Pisumut suna tunngaviunersoq suli paasinngikkaluarlugu peqqarniisaarnertut nalunaarutigineqarpoq. Politiit peqqarniisaarnermik akiuiniarlutik suliaqartut suli misissuipput. Qaartartoq atortorineqartoq qanoq sinaneqarsimanersoq, pisumut suna tunngaviunersoq kikkullu peqataasimanersut aamma suli misissorpagut. Østrigimi coronavirusi tuniluutipiloormat akiuussuserneqanngitsut ataasinngornermi inunnut allanut akuliuteqqusaaneri killilersuiffigineqalerput. Aatsaallu immikkut ittumik akuersissuteqarnikkut soorlu suliartorniarunik, pisiniarfiliarniarunik, pisuttuarniarunik, akiuussusertikkiartorniarunik, nakorsiarniarunilluunniit anisinnaatitaalerput. Piumasaqaatimik unioqqutitsisut akisunaarsinnaavaat, tassami 10.000 koruuninik akiligassinneqarsinnaagamik. Østrigimi innuttaasut 65 procentii akiuussutissamik kapitereerput. Tamannalu Europami killermi appasinnerpaalluni. Killilersuutit nutaat pillugit kansleri sapaatiummat ima oqarpoq. Daher haben wir heute beschlossen, dass ab morgen Østrigimi innuttaasut akiuussuserneqarsimanngitsut ornissinnaasaannut killilersuilluni mattussinerit ataasinngornermiit atuutilissasut ullumi aalajangerpugut. Der private Wohnbereich darf nur noch in Ausnahmefällen verlassen. Innuttaasut 12-inik ukioqalereersimasut 2 millioniusut coronavirusimut akiuussuserneqarsimanngitsut taamaalillutik killilersuutinit eqqugaapput. Qaqortumi illoqarfittaaq sapaatip akunnera kingulleq sorsuffimmut assersuunneqarsinnaavoq. Inissiarsuimmi uku tallimanik quleriusut Blok J aamma Blok K isaterneqarnerat aallartimmat nipiliorfiullunilu pujoralaffiuvoq. Inissiarsuit eqqaralaannguani inissiani najugaqartut pinngortitamut isikkiveqanngikkaluaramik isikkivinikkamik iluarusupput. Blok J pingasunngormat isaterneqalersoq massakkut toqqavikuinnanngormat Ole Hansenikkut isikkivigissipput. Pitsaavallaqaaq isikkivinilluta. Una aamma erinnaqaaq Blok K nungunnissaa. Isaterineq aallarteqqaarmalli pitornit nakkaasut pujoralallu sorsuffimmut assersuunneqarput. Aallaqqaammut uku nakkaateqqaalermat soorlu tassa tamakku fjernsynimi takusartagarput qaartartumik. Blok K-p eqqaralaannguani najugalik aamma iluarusuppoq. Iluaallassaqaaq. Ja. Nuillugu tamaat. Tassami. Nutaamimmi aamma isikkiveqalerpoq. Arsaatarfik maqaassartagara nuigami. Ja, ja, isiginnaarsinnaanngorpunga igalaanut. Nikivillunga. Isikkivigissaqaanga. Alunngunnguamiit aamma isikkivik allanngorpoq. Isikkivik massakkut tarpaallaqaaq. Pitsaavallaqaaq ammarluni. Tasersuarmummi isikkiveqarpianngikkaluarpoq. Tasersuarmi allaat isikkivinillunga. Torrak. Inissiarsuaq isaterneqartoq siulleq Blok J januaarip qaammataani 2018-imi ikuallammat inissiarsuit inuerutsinneqartussanngormata massakkut isaterisoqarpoq. Juunimi nuukkatta takunngunarnermut taama suneqassinnatta naparpiaannavissi. Aamma una peerini iluaallassaaq misigiffiginikuuarput aamma taanna. Takussunarnikooqaat ukiut eqqaamanerlunngikkikka ukiut marluk missaanni una Blok J ineqarnikuunngilaq. Kanna blokki saqqummerpoq, ima, saqquminngikkaluarami. Aamma una Blok K peeriaruni suli isikkivik allissaqaaq. Inissiarsuimmi tallimanik quleriusut portummata aamma misigisaqarfigilluarneqartarsimapput. Aneqarsuarmut navianarnikuunermut qimaasarnikuuaat hotelimut inissitaalluta. Sulili isikkiviginnerulissalluni Regina Nielsenip neriuutigaa. Aasami neriuppunga makku, qanoruna, piiagakorsuasut tamarmik peeriarlugit, qorsunngorsinnaagaluarunik tassa aatsaat. Inissiarsuit isaterneqartut toqqavigisimasaanni inissiat mikisut portusuujunngitsut siunissami sanaartorneqarsinnaanerat pilersaarutaavoq. Atsinnerusumi ilinniartunut inissiat aamma sanaartorneqarput. Qanorooq naanialissavarput, silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq, unnussiorluarisi.